Dulu-dulu itu kotong bergaul dari kampung pi kampung, besok di kampung sini, besok di kampung sana, besok di kampung sini. Bahkan legend-legend kampung ya sama. Om Boban pung orang-orang kampung di sini juga legend semua. Di kampung sini legend semua, Pura. Semua legend semua. Kaka memilih itu. Memilih itu, Kaka. Minuman lokal. Minuman lokal begitu. Ya, dan satu hal, minuman lokal itu kan kita membantu masyarakat kita kan. Betul. Membantu masyarakat kita yang jual-jual, dan beta ingat dengan persis, ingat sepersis-persisnya. Beta punya nenek pun menjual sopi. Oh, begitu, Kaka. Dulu, dari menjual sopi bisa menyekolahkan dia punya anak-anak, termasuk beta pung mama. Ya. Kaka ni kan terkenal dengan jargon abu nae. Kaka Feki, ya, dia pung makna atau filosofi dari Kaka, abu nae ini apa ni, Kaka? Salam Alek. Salam Alek, mantap. Iya. Salam, Kaka. Salam. Kaka Victor Lerik, SE. Ya. Kotong lebih kenal Kaka Feki Lerik, Kaka Felek. Kaka, yang beta punya gambaran di Kaka ni, Kaka pung gambaran ni anak Kupang mau mati, anak Kupang bangat, anak Kupang bangat, anak Kupang yang bergaul dengan semua kalangan, terutama anak-anak deker, anak-anak gang dari kampung pi kampung, Kaka. Kaka Feki, karmana kabar? Baik. Ya. Pertama beta terima kasih Kaka Feki su mau berbagi cerita di Om Boban Channel, di acara Om Boban Bersulang, bercerita sesuatu ala Kupang, Kaka. Ya, mantap. Ya. Kaka, ini kotong pung topik ni, beta ada penasaran dengan satu pertanyaan ni, Kaka. Ya. Kaka ni kan terkenal dengan jargon abu nae. Kaka Feki, ya, dia pung makna atau filosofi dari Kaka, abu nae ini apa ni, Kaka? Abu nae itu sebetulnya slogan yang spontan, spontan anak Kupang, yang mana timbul dan tercetus begitu saja, spontan. Abu nae itu artinya kalau di apa, kerja keras lah. Kerja keras. Kerja keras lah. Untuk segala hal. Untuk segala hal. Untuk segala hal yang kita tekuni ya kerja keras. Kurang lebih seperti itu. Kaka, di Om Boban Channel ni kan topik kotong bacarita halek ana deker ni, Kaka. Ya. Kaka, pertanyaannya begini, Kaka. Di Kaka pung jaman sekolah tu, kondisi Kupang seperti apa, Kaka? Itu jaman bergaul tempo dulu dengan sekarang tu kan ada tingkatan tu. Jaman masih SMP ada, jaman masih SMA ada, jaman kampus kuliah juga ada, masing-masing dengan cerita masing-masing. Jadi kalau dulu mau cerita dulu dengan sekarang, beta langsung pake dia pung garis besar sa. Ya. Dia pung garis besar dulu medsos sonde ada. Sekarang semua medsos. Nah, itu dia pung beda. Dia beda. Bedanya situ. Dulu kotong mau kopi darat ya, kotong musti dari kampung pi kampung. Sekarang kotong pake, bahkan ngobrol pun pake Zoom. Atau telpon, atau video call, atau macam-macam lah yang sekarang. Kurang lebih bedanya seperti itu aja. Tapi pergaulannya tetap sama-sama aja. Ya, kita-kita juga orang Kupang lah. Tapi ke lebih rame, Kaka, dulu? Lebih enak, ke lebih rapat lah. Tanpa medsos, tapi katumu kopi darat ju rame. Rame. Ya, bisa dikatakan itu. Tapi bisa katakan sekarang juga medsos juga ya cukup membantu. Ya, seperti tadi itu, video call, Zoom, WA, segala macam. Ya, kurang lebih seperti itulah. Jadi, dulu itu kotong bergaul dari kampung pi kampung, besok di kampung sini, besok di kampung sana, besok di kampung sini. Sekarang ya sudah, hanya tinggal batelpon atau bajanji bakatumu di mana. Su sekat kampung su sonde ada lai. Su pake medsos semua. Kurang lebih seperti itu. Kaka, seingat kaka, angkatan kaka dong yang legend-legend Kupang dong, angkatan kaka dong sapa-sapa? Waduh. Waduh, itu banyak sekali. Banyak sekali. Banyak sekali. Mau sebut satu per satu juga terlalu banyak. Bahkan legend-legend kampung ya sama. Om Boban pung orang-orang kampung di sini juga legend semua. Di kampung sini legend semua, Pura. Semua legend semua. Iya. Kaka, kotong ke topik ini, kaka. Kaka, latar belakang kaka. Iya. Latar belakang kaka memilih terjun ke dunia politik. Politik. Latar belakangnya apa? Jadi, kalo bilang latar belakang tu sebetulnya sonde ada. Sonde ada latar belakang. Beta ikut terbawa, waktu itu orang tua masih di wali kota, ikut-ikut terbawa dengan suasana politik wali kota waktu itu ikut, ya itu. Jadi sebetulnya bilang latar belakang itu sebetulnya sonde ada, tapi terbawa. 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 Atmosfernya su ada. Atmosfernya su, ya, di dalam dunia politik, akhirnya ya terbawa. Ya, kalo tanya latar belakang, nggak ada latar belakang. Yang ada aja itu tadi. Iya. Terbawa. Iya. Akhirnya terus sampai sekarang. Sampai sekarang. Iya. Kaka ni, Kaka Feki ni kan pernah terpilih sebagai anggota legislatif di DPRD kota, iya, di DPRD provinsi, dan kemarin di tahun 2019 kaka mencoba ke DPR RI pusat, Senayan. Iya. Dan kaka gagal. Kaka, pelajaran apa yang kaka petik dari itu? Pelajaran yang sangat berharga itu adalah, ya itu tadi, Abu Naik itu tadi. Kalo kita kurang kerja keras, ya resikonya gagal. Kurang lebih seperti itu. Jadi, pada saat 2009, 2014 beta berhasil, 2019 gagal. Dan itu adalah sangat manusiawi. Iya. Dan sekarang beta lanjut lagi. Lanjut lagi. Untuk DPR provinsi. DPR provinsi. Kembali ke DPR provinsi. Siap. Kaka, selain di dunia politik, kaka, ya, kaka ni juga sangat aktif di medsos. Ya. Kaka punya akun TikTok dan aktif terus. Aktif terus. Facebook? Ada. Ada. Instagram? Semua ada. Ada. Dan satu yang menarik ni, kaka, kaka sempat buat grup di Facebook tu, Feki Lerik Bebas Bicara, Bicara Bebas, kaka. Iya. Tahun berapa, kaka? Itu tahun 2012. 2012. Iya. Dia punya anggota tu sampe 600.000 lebih. 600.000 lebih. Jadi, waktu itu ada dua grup. Yang grup 600-an lebih anggotanya itu ternyata di-take down oleh Facebook. Nah, sekarang tinggal satu grup lagi, nama yang sama, itu anggotanya 200.000 lebih. Jadi sekali lagi beta kasih penegasan sekaligus pengumuman juga. Ini yang VLBB. VLBB. Feki Lerik Bebas Bicara. Bicara Bebas. Bicara Bebas. Ya, itu yang anggota aktif 600.000 lebih di-take down oleh Facebook. Ya, beta sudah usaha, usaha setengah mati. Ya, sonde bisa lagi ya, sudah cukup pake ini. Pake yang ada saja. Adminnya berapa orang tu, kaka? Adminnya beta sendiri. Oh, begitu, kaka. Beta sendiri yang admin. Nah, ini pertanyaannya begini, kaka. Banyak juga berpendapat kan begini. Kaka buat grup medsos. Ya. Ke terkesan, tanda kutip, kaka. Terkesan tanda kutip, kasi biar orang bahantam di situ. Kasi, apa, basarang, kadang juga bafitnah. Pendapat kaka karmana? Sebetulnya bukan kasi biar, tetapi kan karena beta sendiri sebagai admin aktif, kan sonde bisa semua postingan di grup beta liat. Sonde mungkin 24 jam beta liat. Iya, iya, iya. Medsos, Facebook, beta punya grup. Jadi akhirnya, ya itu. Nanti pada saat buka grup, ada laporan, beta liat, wah, ini maki-maki, beta blokir, beta hapus. Ada yang porno-porno, ya itu beta langsung blokir akunnya. Ada yang hoaks-hoaks sih, beta langsung hapus. Kurang lebih seperti itu. Kan ada, beta selalu kasi pengumuman untuk tolong lapor lah, ada yang maki-maki, porno, dan biasa anggota grup suka repost ke beta, beta langsung hapus. Dan itu juga kerja keras juga, Kaka. Dan itu cukup. Iya, cukup sita waktu. Kaka, tadi ada yang terlewatkan pertama. Ya. Beta mau kepingin tanya, Kaka. Kaka ni juga kan sekolahnya di Malang, kuliahnya di Malang. Ya. Di Universitas Merdeka. Merdeka Malang. Iya. Nah, Kaka itu karmana dia punya pengalamannya di Malang, gabung dengan anak Kupang dong, ko karmana ko apa, Kaka? Ya, tentu. Di Malang itu pada saat itu ya, pada saat itu. Tahun berapa ni, Kaka e? 88. 88. Iya. 88, 89, beta sudah masuk di Malang, beta kelas 2 SMA di sana. Oh. Ya, kelas 2 SMA sampai kelas 3 SMA, tamat SMA di sana. Terus kuliah, selesai kuliah baru kembali Kupang. Kembali. 98. Dari SMA? Dari SMA. Itu lingkup pergaulannya dengan anak-anak NTT, anak Kupang, atau juga semua? Dengan anak-anak Kupang sudah pasti. Anak-anak Kupang sudah pasti, dan tentunya dengan anak-anak Malang sendiri, teman-teman Malang banyak juga di sana. Beta pung teman, wih, cukup lumayan. Teman di Kupang dengan teman di Malang kayaknya sama banyak. Sama banyak. Banyak sekali. Kaka bisa bahasa Jawa? Bisa. Aktif? Aktif, mengerti, bisa. Baomong ju ini? Bisa. Oh, su lama begini sonde kaku ko, Kaka? Ya, takae-takae sedikit. Takae-takae sedikit. Kaka, satu juga begini, Kaka. Catatan beta, Kaka. Satu juga Kaka pernah buat stasiun TV lokal. Ya. Madika TV. Ya. Kabarnya sekarang karmana, Kaka? Ya. Jadi, bukan hanya televisi. Hah? Televisi lokal itu ada juga radio. Radio? Radio Madika. Nah, seiring berjalannya waktu, rupanya kalah bersaing dengan medsos. Dia punya penghasilan iklan yang tadinya segini, turun, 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 turun. Akhirnya beta ambil keputusan tutup sa. Son bisa, kalah bersaing dengan medsos. Jadi, ya itu. TV lokalnya beta tutup, radio Madikanya juga beta tutup. Itu sempat sampai karyawan dong berapa, Kaka? Apa, reportase juga ko, Kaka? Iya. Berita? Berjalan normal, berjalan normal seperti TV lokal umumnya, radio lokal umumnya, ya berjalan normal. Dengan karyawan yang cukup banyak, perlahan tapi pasti, ya itu, medsos mulai merajai dunia. Iya. Iya. Merajai dunia, akhirnya TV lokal kalah bersaing. Radio juga kalah bersaing. Dan kayak tadi beta dan Kaka bacarita juga kan, sekarang koran juga su, ya, sapa mau baca lai? Sapa yang baca koran sekarang? Semua di online, media online, media online. Ya, di handphone. Handphone, handphone. Kaka, satu juga beta pung catatan. Kayak tadi di awal kotong pung bacarita tu. Kaka ni kan gaul lebih banyak dekat deng anak muda. Ya. Anak muda umur-umur kotong, dari kampung pi kampung. Baru kaka, ini kaka, tanda kutip, kaka pung gambaran Kaka Feki ni, wih, ini dudu halek, tempur minuman lokal, sopi dong, apa dong begitu. Kaka kan bisa pilihan lain, kaka. Kaka kan bisa pilihan, ini kotong baomong, tanda kutip, iya, budaya lokal. Kaka kan pilihan bisa lain, bisa minum yang Depkes dong begitu. Kenapa kaka memilih minuman lokal? Minuman lokal itu bagus, bagus. Karena dia tanpa sesuatu yang, apa namanya, sesuatu bahan kimia, itu kan lokal sekali kan, dari aren, dari tuak. Bagus menurut beta. Oh, begitu. Dan beta lebih senang itu. Kaka lebih senang memilih, kalau bisa memilih, lebih memilih itu. Memilih itu, kaka. Minuman lokal. Minuman lokal, begitu. Ya, dan satu hal, minuman lokal itu kan kita membantu masyarakat kita kan. Betul. Membantu masyarakat kita yang jual-jual, dan beta ingat dengan persis, ingat sepersis-persisnya. Beta punya nenek pun menjual sopi. Oh, begitu, kaka. Dulu. Dari menjual sopi bisa menyekolahkan dia punya anak-anak, termasuk beta pung mama. Itu yang terjadi. Itu yang terjadi. Iya. Jadi dari itu yang kaka memilih ini, kotong lestarikan ini. Lestarikan. Kearifan lokal. Kearifan lokal istilahnya, ya. Begitu, kaka. Kaka, Ini kotong su mau maso segmen terakhir, Kaka. Ya. Mungkin ada harapan atau pesan atau semacam closing statement dari kotong pung bacarita singkat ini, Kaka, ya, dari Kaka Vicky Leri. Jadi sebetul mau pesan-pesan mau untuk masyarakat atau apa udah terlalu umum ya. Beta punya pesan dan kesan untuk Om Boban Channel. Hormat, Kaka. Salam Halek, mantap. Hormat, Kaka. Itu beta punya pesan terakhir. Oke, oke, oke. Semangat terus. Beta yakin Om Boban Channel, Salam Halek akan berjaya. Mantap. Amin, amin, Kaka. Semoga. Ya, Kaka, dengan ini sedikit lai, Kaka. Ya. Kaka pung tanggapan untuk kotong konten kreator lokal? Konten kreator lokal yang beta tahu di Kota Kupang ini ada beberapa. Tetapi beta sempatkan diri datang di Om Boban Channel. Kehormatan, Kaka. Itu karena beta lihat ini, apa namanya, konten lokalnya sangat lokal banget, sangat sekali. Dan beta sangat dukung itu. Hormat. Beta senang. Hormat, Kaka. Apalagi beta datang tadi dikasih kopi. Tanpa gula, Kaka. Tanpa gula. Kotong nanti budayakan kopi tanpa gula. Kopi asli, kopi NTT. Ya. Bajawa Sumba. Ya. Bajawa Sumba. Bajawa Sumba. Nah, itu boleh tuh. Kopi Timor juga, Kaka. Ya. Kaka Victor Lerik, ya. Kaka Vicky Lerik, terima kasih. Sama-sama. Su mau berbagi cerita singkat di Om Boban Channel. Kaka sehat selalu, Kaka. Baik, semoga. Ya, dan Kaka terus menjadi inspirasi bagi kotong, anak NTT, khususnya anak Kupang, Kaka. Ya, terima kasih. Ya. Terima kasih. Sukses terus, Kaka Vicky Lerik. Salam Halek. Salam Halek. Ya, ya. Lanjut kopi. Ya, lanjut kopi.